Tere tulemast järjekordses kodus töötamise ja kõikide kiirete muudatuste ajastu ekraaniviisorisse. Ehk et kunagi hästi ammu, see oli üle 10 aasta tagasi, ma arvan, et juhtus see, et ma ristisin screencasti ekraaniviisoriks, täpselt samuti nagu podcast on taskuhääling. Ja sai tehtud neid digikaane peal erinevate asjade õpetusi. Nüüd aga mõeldes selle peale, et mitmeid just nimelt internetiga seotud asju võiks teha niimoodi, et näidata, kuidas see käib ja siis sinna juurde rääkida, kutsuda kedagi külla. Siis olen ma neid asju veebirappi ja nime all ette võtnud. Ja täna on mul seltsiks Jaan Sibul. Luminorist, kes on siis makselahenduste tootejuht on vist. Jah. Korrektne ameti nimetus. Ja põhjus sai tegelikult alguse siit samast sellest internetiturunduse e-kaubanduse grupist, sest et siin ma ei tea, nädal tagasi või niimoodi pani Robert välja sellise postituse, et on tekinud üks uus küsimärk maksekogumis teenus e-poodidele, mis see juures on veel katseperioodil ka teenustasudeta. Ja kui tõieti aru saab, siis ühes kohas saab SEB, Swedi, LHV, Luminori pangalingid ja veel mingid asju. On olemas OpenCarti, Shopify ja WooCommerce liidestused ja tahaks näha, et kuidas asi käib. Ja ma selle peale loomulikult võtsin kätte, et okei, okay, et noh, isegi kui see võibolla ei ole nii valmis kui teistele, aga kui inimestel on huvi, siis räägime ja käime läbi. Et enne kui ma võtan kätte, ma teen ka ühe väikse demost, et mul on olemas see sama tavaline Bose e-pood, millega ma kõik asju testin, siis Jaan, kuidas sa kõige niimoodi kokkuvõtvamalt kirjeldaksid, et mis asi see on või mille poolest see erineb või milline suuremat sorti liikumine selle taga on? Ja, Luminor e-kaubanduse portaal, see mõte sai alguse siis, kui PSD2 direktiivi raames öeldi, et nüüd võivad ka kolmandad osapooled hakata saatma pankadele makseid. Mis asi on PSD? Payment Service Directive, see on üks Euroopa Liidu direktiiv, mis siis määratleb siis maksete maailmas, et kuidas siin asjad käivad. Ehk siis ta põhimõtteliselt, siim on iga pank oli oma, et ta selline nii-öelda walled garden või selline eristatud maailm, aga nüüd te peate kuidagi oma vahel koostööd tegema. Just, nüüd öeldi, et pangad peavadki oma vahel võimaldama sellised asju ja mitte ainult pangad, vaid pangad peavad võimaldama ka kolmandatele osapooltele, kes on piisavalt usaldusväärsed. Mm-hmm. Ja see andiski nagu sellise mõtte ja tõuke, et teeks nagu kaupmeestele ühe sellise toreda keskkonna, kus saab niimoodi makseid vahendada, et oleks kaupmehel mugav ja oleks klientidel mugav. Ja nii see Luminori e-kaubanduse portaal sündis või sellisest ideest ta tuli. Okei, okay. Ja hetkel meil tegelikult on see, et meil on olemas siit selline tore API-liidestus, millega me saame siia külge liidestada WordPressid, PrestaShopid, mis iganes on see kõume kohasel nimekirjani ka. Hetkel vist nagu seal tagapoole peal mingisugust ilusat asja veel ei ole, aga ma olen kusagilt kuulnud, et teil on tulemas ka midagi ilusat sinna. Noh, tegelikult API-liidestuse poole pealt on meil olemas tehniline spetsifikatsioon. See ei ole küll tõesti väga viimistletud, et kui sealt paigaldusviisidelt vaadata tehnilise kirjelduse veebilehte, jah, siis seal on olemas need API-d, mida me saame liidestada. On olemas üsna lihtsakoelised juhendid, noh, siin sama plugins for e-commerce engineers. Selle linkidelt avanevad siis juhendid, kuidas seda täpselt kuskil teha saab. Mõned asjad on veel töös. Ja eks me teeme neid siia järjest juurde. Siin peaks üks PDF-fail avanema. Aga WooCommerce juures on üks PDF on ka, aga nüüd on see küsse, et kas ma eeldan, et see on nüüd näha, kui ta mul brauseris näitab PDF-i, eks just või? Sa mõtlesid seda? Just. Mm-hmm. Et siin on üsna step-by-step guideline olemas, kuidas te asja oma e-poodi installeerida, mis käigud tuleb läbi teha ja tegelikult on ju kõik üsna lihtne.
ja isegi pildid juures, kuidas see lõpuks e-poes välja hakkab nähema. Aga selle tehnilise spesifikatsiooni lehe peal allpool on olemas ka kogu meie API kirjeldus. Et siit saab neid lahti klikkida, vaadata, kuidas seda teha. Kõik, mis allpool on veel kirjas, kui veel allapoole kerida natuke veel. Et siin on ka sellised vormid või skeemid olemas, mille järgi saab vaadata, kuidas siis hea teha oleks. Aga see on siis neile, kes ei taha meie pistikprogramme kasutada, vaid teevad seda ise. Aga vaatame selle pistikprogrammi otsa läbi, et kuidas see tegelikult flow ja mis sealt tekkima hakkab, mis on suuremale seltskonnale ilmselt huvipakkuv ja siis me võime minna sellise tehnilisemat pisiasjade peale pärast edasi. Ehk nagu ma ütlesin, on mul kusagel olemas minu tore poose, kus on olemas üks selline pood nagu väga nunnu butiik. Siin müüakse erinevaid ilmselt väga loodus ja minu sõbralik kõikvõimalike tooteid ja ma selle sama alla laetud WooCommerce plugina laadisin juba serverisse üles, kuna siin on WordPress multisite, siis ma ei hakka seda üleslaadimise hetke praegust näitama, aga mul on võimalik tulla siia ja minna pluginate alla, lülitada siis Luminori e-commerce gateway ja seejärel võib minna selle seadistustesse või siis siit samast WooCommerce seadetelt leida makseviisid ja siis see sama Luminori gateway ette võtta. Et ma kopeerin nüüd, kuna ja siin on niimoodi, et kui sul Luminoris, kui sa tahad seda proovida, siis on võimalik Luminorit saada nii-öelda testkonto, samuti nagu me oleme näinud, et on näiteks maksekeskusele, kellega me rääkisime eelmisel, ma hästi mõnetan reedel, olemas ka sellid testkontod, siis ma võtan siit vahepeal testkonto andmed ja kopeerin Jaani e-postist endale ära ja panen need ilusti siia sisse. Nii, ehk et niimoodi peaks see käima. Enable API on siis selles mõttes see, et üleüldse lubada need maksed WooCommerce'is ilmselt, eks ju? Mm-hmm. Et mitte mingi täiendav API ja nüüd on põhimõtteliselt lubatud ja siis on tegelikult, noh, siia võiks panna eestikeelse teksti, aga me ei hakka seda hetkel tegema. Läheb poodi, vaatame, kas meil esimese hooga testmaks õnnestub, sest et kui testmaks õnnestub, siis edasine on juba enam-vähem see, et tuleb ennast pangas kliendiks möllida ja sealt edasi kõik teha. Aga võtame, meil on see varem olnud, need samad mustad läätsed on olnud meil katsekoup. Ma pean need varsti ilmselt nagu tarnima hakkama, sest et neid on hakkab palju saama. Ja siin on siis olemas transportivalik. Liigun maksma ja nüüd peaks olema, ma pean valima ka pakiautomaadi. Ma arvan, et Elva on väga hea koht, kui kõik kaupu saata. Ja siis siin ongi nüüd see põhimõtteliselt teie makseviisid asukoht, mis ilmselt vajaks mõnevõrra konkreetses teemas stiilimist, et kuidas nad ilusti täpselt teinudise kõrval oleksid. Aga ma ei tea, teemist teist ostu ära või ma saan aru, et siit on võimalik siis saada korraga Eesti, Leedu, Läti erinevad maksed. Erinevad pangad. Pangad on ilmselt siis enam vähem vist Adler on lihtsalt see, kes pankade puhul muutub siis nähtusti see valik, et mis siis seal maakohaselt on, eks ju. Aga ise, et liidestused isegi tegelikult on vist samad, eks ju, kõigil. No tehniliselt on ikka riikide vahel erisust ja sellepärast on ka siin nad eraldi välja toodud, aga see mõte on pigem sedapidi, et kui klient on Eesti klient, siis ta valibki sealt ülevalt oma Eesti pangad ja siis ta näeb ka sealt neid õiged liidet. Okei, aga siis võtame vahelduseks just nimelt teise panga tähendab, et see, et pangal endal on liidestus ise endaga, see on nagu üks küsimus ja vaatame, mida me siin teist olukorras edasi näeme. Ehk siis, nii, aga nüüd juhtus midagi see küsimus, et mul õnnestus kuidagi teha niimoodi, et mul käis see kohe kaup ära või? Mul õnnestus tekitada mingisugune olukord. Selles mõttes, et tegelikult mis praegu juhtus oli see, et
siin suunati panka, ehk siis meie sellesse liidestusse, meie gateway'sse ja meie gateway siis testi vormis vastas kohe, et makse on sooritatud. Okei. Okay. Mille peale see, noh, siin jäi praegu ära kogu see maksmise flow, mis kliendil ja panga vahel, kliendil ja kliendi oma panga või ostjal ja ostja panga vahel nagu käiks. Okei. Okay. Sest et testis seda meil ei ole, jah. Ja ehk et meil tegelikult ma eelnevalt, kui ma testisin, siis ma tegelikult sain seal vahepeal vajutada veel ka nuppu, et kas ma lasen selle makse läbi või mitte. Et selle testmakse puhul ilmselt siis meil seda, või ta siis juba mäletas mind mingil põhjusel ette. Ma vaatan korra, kas ma, kui ma tekitan ühe uue makse katse, et kas mul õnnestub tegelikult saavutada. Ma eelmine kord ma proovisin krediitkaardi makse, aga siis oli mul... jooksis ta sealt ilusti ka niimoodi, et mul veel nagu küsiti midagi. Kas me saame küsimise jätke ka äkki ära näha, et kuidas meil nagu reaalselt käimest, et me oleme, aha, näed, nüüd me oleme siis selles Luminori test või noh, jah, küll, jah. See nüüd ongi see makse keskkond, kuhu klient satub ja kus ta siis tegelikult iga klient saab iga hetk valida siin, et pangakaardi puhul ka, et noh, ma loodan, et see siin testis töötab, et kui sa ja panka transferi või selle pissi peale ümber lähed, et siis sa saad siit valida, millega ta tegelikult maksta tahad. Jah, ehk et selle mõttes testimiseks väga hea, et sa võid oma asjad läbi testida, vaadata, kas see on nagu õnnestunud või mitte õnnestunud makse. Aga mulle siin tegelikult tekiski selline esimene koht, et kui ma hakkasin vaatama, et okei, okay, kaardimaksetega on lihtne, Luminaril on kirjas banklink ja teiste kohta on sul kirjas Payment Initiation Service. Mis siis see on? Ja, Payment Initiation Service ongi see makse algatamise teenus, millest ma alguses selle kuulse direktiivi valguses rääkisin. Luminor ise, täna me oleme sunnitud kasutama nagu enda jaoks pangalingi teenust, mis on meie jaoks mõlevõrra lihtsam. Aga pikas perspektiivis ma usun, et selle me liigitame ka hiljem nagu Payment Initiation Service'iks või maksalgatamise teenuseks ümber. Kuidas see erineb meie praegustest tavalistest pangalinkidest? Kui me rääkisime nii-öelda eetriväliselt paar päeva tagasi, siis sa ütlesid, et jah, et see nii-öelda sammude arv on natukene pikem, aga et Leedus on sellega väga harjutud näiteks ja juba mitu aastat kasutusel. Mis siis seal erineb? Mis seal muutub? Selles mõttes, et makse algatamise teenuse puhul kõigepealt me peame küsima kas luba või küsima sellest kliendipangast, maksjapangast andmeid selleks, et makse sinna üldse saata. Ja see on nagu see lisasamm, mille siis ostja peab kinnitama ennem, kui ta saab makse tegemiseni asuda või tegemisele asuda. Et see on nagu hetkel see lisasamm. Ehk siis põhimõtteliselt mina nagu nii-öelda Luminori veebis kuidagi autentin ennast ära, ilmselt siis ka mingi kas mobiiliidega või millegi ka? Tegelikult on see autentimine ikkagi üsna selgelt selle maksja pangas. Ah, okei. Okay. Et see nõusolek tuleb saata ikkagi maksjapanka ja see allkiri kontrollitakse ära maksjapangas nende autentimisvahenditega, mida see konkreetne maksjapank siis parasjagu aksepteerib. Okei, okay, siin... sina saadad mind siit, kui nüüd oleks päris makse taga, mida ma ei hakkanud tegemast, et selleks peaks Luminori konto avama ja selleks peaks kogu see New York customer, kõik muud asjad tehtud olema, mida ei ole mõtet demo jaoks teha. Aga põhimõtteliselt siis see, et kui ma sinna nüüd klikiksin ja liiguksin päris süsteemis edasi, siis ma liiguksingi oma panka, olgu selleks siis näiteks see sama LHV näide, eks ju. LHV-sse ma login sisse. Ma olen LHV-s maksnud, ma arvan, et viimati oli, kas oli see seotud äkki, kas oli mingi Payseera makse vist, kus ma läksingi, logisin LHV-sse sisse, ja siis mul küsiti järsku seda, et kas nüüd Payseera tohib näha minu kontoseisu ja mingisugused igasugused asju. Siis ma ütlesin, et jaa, ma ei mäleta, kas ma pidin selleks veel täiendavalt mingisugust PIN-koodiga sisestada või mitte. Seejärel siis veel oli vist veel mingisugune küsimus millegi kohta ja siis mul tuli põhimõtteliselt ette see tavaline oma pangas maksekorralduse täitmise vorm, mille ma allkirjastasin ära ja siis ma sealt liikusin kuidagi siis sellesse ilmselt siis sellesse Payseerasse, mis iganes teenus seal vahepeal oli, selles edasi ja siis sealt tagasi ringiga poodi. Sama asi põhimõtteliselt? Põhimõtteliselt sama asi.
Niimoodi lühidalt ja ülevaatlikult kirjeldades on see nii, et esimene päring tehakse panka ja küsitakse kontonumbrit. Meie küsime kontonumbrit. Osad pangad selle peale panevad ette terve nimekirja asju, mida siis lubatakse sellele küsijale. Teised pangad annavad lihtsalt kontonumbri vastu. Ja see nüüd ongi selle panga nagu enda vaade, kuidas ta oma klienti tahab teenindada selles küsimuses. Mm-hmm. Ja siis me saame sealt kätte kontonumbri ja paneme selle peale makse kokku ja saadame jälle sinna panka tagasi, ütleme, et näete selline makse, palun tehke ära. Mm-hmm. Ja siis kodanik maksja peab sellel hetkel ta uuesti kinnitama ja kui see makse õnnestub, ehk kui meie saadame siin näiteks näites olnud LHV panka selle makse ära ja LHV ütleb, et jah, et me oleme selle makse algatanud, siis me ütleme ka kaupmehele tagasi, et jah, selline makse toimub, laekub siis, kui see makse nüüd parasjagu laekub, oleneb, mis pangast see parasjagu tuleb. Aga see kinnitus on piisav selleks, et kaup juba klendi poole teele panna. Okei. Okay. Et seda raha nagu ei pea enam ära ootama, kuigi mõnel juhul ta ikkagi laekub üsna kohe. Mm-hmm. Ehk siis põhimõtteliselt selle asjaga saavutatakse see, et kui meil siimaani on olnud vaja iga panga jaoks seda, et mul on igas pangas konto, mis üldiselt on osutades suhteliselt selline nagu pointless tegevus selles mõttes, plus tähendab kõikide jaoks kulud ühe järjekordse kliendi haldamisele, tema kontrollimisele ja kõik muu selline eraldi liidestused ja edasi, siis sellise meetodiga me saame seda, et mul ongi konto ainult teie juures Luminoris ja siis see, kuidas need kõik muud pangad sinna külge tekib ja raha tuleb otse minu konto peale, erinevalt sellest, et näiteks maksekeskuses see makse toimub ilmselt aluseks maksekeskuse kontole X-pangas ja siis sealt kantakse mulle üle ja ta toimib selles mõttes sellise ühes pangas üks konto, kõik on sinna külge liidestatud, peaks olema teoreetiliselt oluliselt mugavam, kui need väiksed sellised mitmesammulised kinnitused välja arvata. Just, et täna nagu ongi, et üks asi, et see on üks panga, üks konto meie pangas ja neid makse teenuseid või neid pankasid, kellega me oskame seda makse algatust teha, neid nagu tekib aja jooksul juurde. Mm-hmm. Et see nimekiri ei ole nagu täna kindlasti lõplik ja iga uue lisanduva puhul kaupmees ei pea nagu enda poolt mitte midagi tegema. See ongi nagu meie teenus, mida me pakume. Paneme järjest neid juurde ja see ongi kaupmehele saadaval. Okei, okay. Et nüüd ma tean, et samas selles Facebooki diskussioonis tuli tegelikult koheselt tuli küsimus ka sellest, et mis see tegelikult nagu maksab või mis selles mõttes, mis sellega seotud kulud on. Jättes kõrvale nii-öelda sellise alustusperioodi sooduka, mida ilmselt kõik oskavad turunduseelarvesse sisse arvestada, et tuleb turule ja proovime väikest territooriumi võita, siis tegelikult on see, et me jõuame sellesse poolde, kus on see, et tehingu tüüpiline töötlemine, kas on siis nagu pangamaksed ja mis on korporatiiv ja EEA kaardid? Mis see on see? Tehingute töötlemine, see on jah, see makse hinnakirjajärgne hind, mida siis kaupmees saadab neile. Ükskõik, mis moodi, mis valiku siis ostja teeb, et mis kanalik kaudu ta seda maksta tahab. Noh, näiteks valib pangakaardi või valib seal mingi maksealgatamisteenuse, siis see on ühte moodi. Mis on korporatiiv ja mitte Euroopa kaardid? See nüüd tuleneb mitte PSD2, aga selle eelnevast seadusest, mis ütles, et kõik hinnad peavad olema läbipaistvad ja tehingu kohased. Ja siis täna ongi pankadele selline nagu asi välja kujunenud, et need kaardid, mis on nagu ettevõtete kaardid, on olemas täiesti eraldi kaarditüüp, et on ettevõtete kaardid. Ehk siis ja mingi Visa business näiteks, eks ju? Just, Visa business, Mastercard business ja siis need kaardid, mis on välja antud väljaspool Euroopa majandustsooni. See EEA tähendabki seal nagu Euroopa majandustsooni. Ja need kaardid, mis on väljaspool seda välja antud, neile kehtivad pankade jaoks juba kõrgemad hinnad, mis tõttu need siis ka lõptulemusena kajastuvad ka meil siin hinnakirjas. Okei, okay. Et see ja need kolm ja poolt Eesti liitu, vaid siis ongi nagu, et kui on nagu, ma ei tea, Ameerika kaart, siis tulebki... Siis on 3% tehingu hinnast ja kui on Saksamaa kaart, siis on 1,5%.
Okei. Miinimum on nii palju, maksimum on ka või? Ma tean, et vist, et mingite pangamaksete puhul olen kohati on see, et on olemas see, äkki ma vaatasin Swedi hinnakirjast, et oli ka mingisugunegi protsent ja miinimum see ja maksimum see. Kui ma auto ostaksin sellega, siis lähekski nagu pooltes prosse auto hinnast või? Olgem ausad, et ega hinnakirja hinnad ongi hinnakirja hinnad ja kui ja see hinnakirja hindade arvutamisel on nagu arvesse võetud mingit sellist keskmist kaupmest ja nii edasi. Et kui kaupmehe tooted, teenused on selgelt nagu keskmisest väljas, siis me pakume siin kohe kindlasti eraldi hinda. Et 1,5% autoostu pealt maksta oleks nagu selgelt igate miidi üle igasuguse piiri, et seda nagu keegi ei tee ja ega me ise ei taha ka teha. Kuldra küsib, et kas oleks võimalik näha ka reaalselt flowd, et kui mitu klikki on rohkem vaja teha võrreldes pangalingi kaudu tehtava maksega, ehk siit kogu teekond ostivormistamise algusest lõpuni, et sellega on nüüd see lugu, et ma arvan, et ma võin võtta ja teha pärast selle videos ära, kui me mõtleme välja ühe koha, kus see on. Ja lisada juurde, aga kuna ma teeksin nagu päris makset oma päris LHV kontoga, siis ma seda nagu laivis teha ei taha. Selles mõttes, et ma peaks liiga veel ettevalmistama ja kontrollima, et mida kõike on näha ja nii edasi. Et ma tean, et mul on olemas ka mõnedes pankades tühjad kontod, millega nagu eriti hea teemuda, aga siis järjekordselt see ei oleks. Et ma võtan selle ette, et ma teen selle eraldi mingisuguse väikse klippi ära, et vaatame, leiame mõnegi, kus on see niipidi kasutusel ja siis teeme selle lisaks, sest et me Jaaniga arutasime alguses, aga meil täpselt sellist ühtegi sellest keskkonda, kus oleks taga live maksed ja mida me saaksime vabalt demoda, ei ole hetkel vist, eks ju. Et Kuldarile veel nii palju täpsustuseks, et ega see flow on igal pangal erinev. Ah, ja see, seda me ka juba teetud ütlesime. Jah. Just, et siin need võivad olla erinevad päris palju. Ma olen ise neid nagu oma kontoga testinud ja need sammud arv on pangapõhiselt üsna erinev. Ma olen siin nagu täiesti kindel, et kõik pangad, kes praegu seda teenust pakuvad, ka optimeerivad seda flowd, et see ei ole nagu asi, mis täpselt nii jääb. Ma olen üsna kindel, et see muutub järjest paremaks ja järjest sujuvamaks ka siin. Tegelikult võibolla selle poole pealt olekski äkki isegi huvitavam teha see asi, et kas tähendab ka see, kuidas teie liidestus toimib näiteks, oletame selle sama LHV või Seebiga, kas see erineb sellest, kuidas toimib näiteks, ma ei tea, Paysera selle maksaalustamise teenuse liidestus? Aga see ütlesid ka seda, et kes küsib kontosid ja kes küsib ühte kontot ja midagi muudsekusteks. Just ja Payseral oli veel see, et nemad kasutasid seda vana head, kuidas nüüd eesti keeles öelda, ekraaniräppimise teenust, screenshrapping. Et nad ei olnud nagu liidestatud pankade külge üldse mitte nagu mingi sellise liidesega, vaid nad üritasid lihtsalt seda ekraani kliendile nagu näidata. Ma ei tea, kas sa räägid sellest või räägid. Payseras on olemas väga müstilisi asju selles mõttes, et aga ma võtan, see kogemus, mis mul meeles on, ma ei ole päris kindel, kas see oli Paysera või oli see veel mingisugune kolmas maksevahendaja. Aga selles mõttes ma nägin just sellest asja, kus ma ostsin mingit asja ja siis mul tulid mingid küsimused LHVs, et kas ma tahan kogu oma konto ligipääsu anda sellel ettevõttel ja mul oli see, et kuulge, see ei ole nüüd, mis sa teete? Ehk, et see on see, et kui juba mingisugune veebisait küsib mul Facebookis kontaktidele ligipääsu liiga palju, eks ju, või Twitteris, siis ma nagu enamasti juba astun tagasi. Nüüd järsku on see, et ma ühest maksest tähem panka, aga noh, tõenäoliselt on sul õigus, et küllab kõik tasapisi muudavad need asju arusaadavamaks ja see on ühe poole pealt see, et mida sinu teenus peab sealt küsima ja kui lihtsalt on see teise panga poolt pakutud, sest et eks igaüks ka vist liidestab natukse erinevalt ja tõlgendab standardid natukse erinevalt ja kuidas see tundub ja ma arvan, et seal nagu, et need videod, teha üks ports videoid ära ja siis selle pealt rääkidagi just nagu erinevate nende pankadele ja erinevate liidestuste vaatest, et võiks olla täiesti üks eraldi eksperiment või jutt. Jah, kindlasti. Okei, kui me hinnakirja juurde jõudsime, tagasinõude menetlustasu 15 euro, kas see läheb siis ka, kui tagasinõuet ei toimu või? Võidab tagasinõue tagasi lükatakse?
lükatakse? Selles mõttes, et tagasinõue on, ei, see läheb ikka siis, kui kaupmees nii-öelda... Süüdi jääb, jah. Või noh, ongi seda tagasinõuet väärt ja tegemist ongi kaardimaksete tagasinõudega, mida siis algatatakse sellel juhul, kui peamiselt siis internetikauplustes, kus kaup on välja saadetud või teenust nagu oleks osutatud, aga siis maksja ei ole seda kätte saanud. Ja seal on terve suur pikk reeglistik, kuidas seda teha, aga põhimõtteliselt selle käsitlemise eest, kui kaupmees süüdi jääb, me tahame jah, raha küsida. Et me põhimõtteliselt umbes sellest rääkisime ka Kuldariga. Ma eeldan, et see Kuldar, kes meil on siin eelnevalt küsinud ja on online, see on see sama Kuldar, kellega me rääkisime reedel maksekeskusest. Et me tegelikult seal rääkisime nendest tagasinõuete käsitlemistest ja muudest asjadest ka pikemalt. Aga ma... ja kuna meil olid reedel, olid igasugused küsimused selle kohta, et miks küll maksevahendajad on hea sõna, see on ametlikult on makseteenuse pakkuja vist või? Vahendaja on mingisugune selline susserdav tüüp, sellest ma kujutaksin ette sõukses madruse maikas ja selline, et madruse maikas nagu mina, aga kiilas nagu sina, eks ju selles mõttes, et pannas nagu kõikides parimad puured kokku ja tumedas ruumis loomulikult. Aga et seal jooksevad tegelikult peale ka need samad soovitused, ehk et mida tegelikult need makseteenuse pakkujad ja antud kulga pangad, eks ju siis nagu kontrollivad, et see nimekiri on olemas, on selline otsapidi võibolla kattub sellega, mida nõuab tarbijakaitse ja tehnilise järgulaeva amet, eks ju, ehk et liftimontööride ja kliendisõprade ühendusked. Ja siis siin on siis olemas kõik need samad nõuded, samuti nad mingisugused kviitungid ja kõik muud. Ehk et see on siis tegelikult see, mis on teie poolt vajalik nii-öelda selle kõige, mis iganes ilmselt otsapidi tingitud ka kaardi teenus või kaardifirmade poolt nõutavatest ja edasi. Siin ongi koos, et ühed nõuded või osa nõudeid kattub siin nii kaardimaailmas kui ka siis tarbijakaitse maailmas või siis ja mõned asjad on siin ka täiesti sellised hea klienditeeninduse tavad, et kuidas võiks nagu asi olla. Me omalt poolt vaatame neid nõudeid üle ja me ei tohi nagu sellist veebipoodi või ei taha sellist veebipoodi laivi panna, kus mõni neist nõuetest võiks olla täitmata. Noh, et kui siin alustavale e-poele, mida võibolla just nagu välja tuua, ongi see, et kauba võid ära saata või maha müüda internetis, siis tegelikult päris reeglite järgi on see kaup müüdud alles peale seda aega, kui seda võib tagastada. Et siis ongi, et 14 päeva on nagu meil interneti ostudele kõigile tarbijakaitse reeglite järgi õigus see kaup ilma igasuguse põhjenduseta tagastada. Noh, olen kauba liigist muidugi, seal on erinevatel kaupadel ka nii edasi. Aga et siis kaupmehe enda juures võiks olla kuskil kirjas, et kuidas see tagastamine käib ja kuidas siis selle tagastatud kauba eest raha tagasi saab. Mitte ainult, et ma teen ülekande teile, vaid et kui kiiresti ma selle teen. Ja nii edasi, et kui nüüd see ostja jääb omadega kuskil hätta, siis ta peaks olema mingi reeglistik kuskil, kus ta aru saab, kuidas kaupmees käitub. Ja siis muidu tuleb teie käest küsima, et kuidas te lasite selle sündida, eks ju? Jah, põhimõtteliselt see jah, lõpuks maandub nagu meie kapsaias, et me peame hakkama seda kuidagi menetlema, noh, see magasinõude teema ja siis oleks nagu halb, kui on olukord, kus kaupmees on juba rahast ilma jäänud, aga see klient ei ole ikka veel nagu rahul omadega ja siis see kaupmees äkki veel kord rahast ilma või mingi selline jabur olukord. Et seda nagu ei tahaks luua. Ma nägin, et kellegil oli veel üks küsimus. Risto küsib, et kuidas on võimalik teist kontot saada ilmselt siis samasugust, nagu mina hetkel olen kasutanud. Risto on teadupoolest see, kes on teinud Connecti need liidestused, nii et ma arvan, et tal on nagu huvi äkki selle poolest, et täiendada üldiseid plugineid ka teie toega. Testkontodega on meil niimoodi, et kõikidele kaupmeestele, kes meiega liitub ja lepingu sõlmivad, need saavad testkonto ja laivkonto korraga. Ehk siis tavaline kaupmees teeb meie lepingu, me oleme temaga lepingu sõlminud, see tähendab. Kui peab olema eelnevalt olema pangas konto sulle, eks ju, sinu pangas? Just, et kõik see taustakontrolli asi ja see. Aga nüüd, kui me räägime sellistest platformi arendajatest ja teenuse pakkujatest, siis saab meile kirjutada.
ja siis me lepime kokku, meil on natukene tehtud üks väike kirjatükk, kus ja mida me siis tahame nagu enda poolt silmas pidada, et kui keegi arendab neid teenuseid ja siis me paneks enda juurde kirja ka, kellele täpselt me selle juurde peas oleme annud. Aga põhimõtteliselt on see küsimise vaev. Ja, ehkki ilmselt kui kirjutada jaan.sibul@luminor.ee, ma oletan, oli vist sinu aadress äkki või nagu umbes sellises. Luminor Group.ee. Ehk et võib pärast küsida ka otse kontakti, et saame Jaani kontakti jagada. Sul on ka veel mingid arve esitamise teenused, mis on ilmselt siis sarnane asi nagu see, mida me rääkisime ka just maksekeskusega, kellel on ka selline teenus olemas, kus sul on seal olemas nende juures konto, et sa saad genereerida mingisuguse lingi ja siis seda panna kui hoiganes oma, ei pea olema e-pood, vaid võib olla ilmselt ka mingi muu arvelduslahendus, kuhu sa paned selle arve lingi, et sa saaks mugavalt maksta. Just. See arve teenus ongi nagu natukene nagu selline mitte nii tavapärane makse kogumisviis, aga põhimõtteliselt jah, sul on õigus. E-mailiga saad saata arve kliendile postkasti ja öelda, et palun maksa ära. Ja seal e-maili sees on kohe ka lingid, et kas siis kaardimaksega või mõne panga kaudu saab selle koheselt e-maili seest ära maksta. Ja siis selle e-mailiga on kaasas ka võimalik link, nagu kust saab selle arve alla laadida ja nii edasi. Et pigem nagu mõeldud sellistele teenustele, mis võib-olla ei tahagi otse maksta, vaid saad nagu e-mailiga teenuseid pakkuda. Ja või siis lähitulevikus on meil tekkimas selline lahendus, kus kliendid saavad interneti kaudu sisse logida meie kaupmeeste portaali ja sealt algatada sellise sõnumi. Aga see on lähitulevikus, seda meil täna veel kasutada ei ole. Ma küsin siia juurde kohe sellist asja siit vabatahtlik, miks ma olen madruses järgis, eks vabatahtlik merepeht, of course. Et ma mängisin just mõni aeg tagasi, vaatasin, kuidas töötab Toivo Tänavsu, Hille Tänavsu kingitud elu vähiravifond. Ja seal olid olemas püsikorralduse nupud. Ehk me saame mugavalt minna ja sõlmida siis minu poolt valitud pangas püsikorralduse. Kas ma tegelikult saaks teie jaoks ka teha sellise või? Et hetkel ma tean, et teda igal pool liiguvad need kolm tükki. Nüüd on tegelikult isegi nad ei ole seotud sellise nagu makseteenuse sellise keerulise formaadiga põhimõtteliselt. Kui ma siia klikin, siis ma lihtsalt login SEB-se sisse ja mul on eelvormistatud see püsimakseleping olemas. On teil ka midagi olemas, mida äkki lihtsalt pole need arendajad jõudud integreerida? Selles mõttes, et täna veel ei ole, aga ma olen näinud, et selline asi on tulemas. Okei. Okay. Aga täna meil veel seda ei ole. Seda ma ei saa reklaamida. Okei, okay, aga väga tore. Kui nagu tekib, siis sa võid saata mulle. Mul oli plaanis just teha üks plugin, mis võimaldaks neid nuppe niimoodi või õpetus, kuidas neid nuppe saab mugavalt teha. Eks iseenest on ka sõike väga mõnus selline otsapidi makse algatamise teenus, aga oluliselt vähem põhjalik kui see, mis sinu puhul on. Kas teil tekivad ka mingisugused perioodimaksed võimekused, nagu näiteks kaardimakse puhul jällegi meil ei nüüd ja testimata viimati, aga maksekeskuse puhul on võimalik seda teha, et saaks jääb siis nii-öelda sellest krediitkaardist jääb sõike liisk või tõuken jääb sulle alles ja sa võid siis korduvalt sellega makseda algatada. Kas teil on see ka kusagil roadmapis olemas? See on täiesti olemas roadmapis tõesti. Täna jälle veksled välja kandama ei taha. Jah, ei olnud keesmärk välja pressimisele tegeleda. aga see on kindlasti olemas, et see on üsna selline mugav teenus ja me näeme enda poolt ka, et seda hakatakse järjest rohkem kasutama erinevate teenuste puhul just. Et, ja siis natukene selline nagu laiema poole küsimus, et need samad PSD ja Open Banking ja nii edasi, et kuidas sa näed nagu siis sellist ma saan aru, pangana te näete, et see tekitab võimaluse haarata endal selline nii-öelda ohjad ja pakkuda otse oma kliendile teenust, sest et tuleb ausalt öeldes tunnistada, et igasugust Everypay ja maksekeskuse ja kõikide muude juures siis
noh, minu jaoks tegelikult see pank ongi nagu muutunud selliseks nagu tüütuks kohas, kus ma pean mingi kontot avama, eks ju. Et noh, töö teevad ära ja teised poisid, kes teevad mulle ilusaid liideseid. Et, ja mul tekis nagu küsimus, et nii, et kaua nagu pangad lasevad sellel asjal niipidi minna. Et noh, ilmselgelt see, kui kasutajad hakkavad noh, nagu oma peamist kliendisuhet kellegi teise väga tubli ettevõttega, et siis see tekitab nagu selles mõttes noh, teie jaoks igasuguse brändingu küsimuse ja kõik muu. See on selline, jah, selline lai küsimus, aga kaua me laseme, tundub, et me laseme lihtsalt järjest rohkem. Hmm. Et ega panga selline põhiäri ei ole pakkuda väga ägedaid liideseid oma kontole juurdepääsuks, et meie äri on natukene teises kohas. Et ja Open Bankingu raames ongi nagu loodud see võimalus, et kõik usaldusväärsed partnerid saavad teha nagu või näidata oma nägemust, et milline peab üks äge maksekeskkond ja makseliidestus olema. Ja et selles mõttes, et ma pigem näen, et see pilt läheb veel kirjumaks, meile tuleb palju, palju ägedaid liidestusi, mis võimalusi, palju, palju ägedaid teenuseid. Me oma gateway'ga püüame seal ikka topis püsida ja olla see kõige ägedam. Sinna läheb veel natuke aega, aga kindlasti me sinna jõuame. Et jah, et ma selles mõttes ma küll ei usu, et see kuidagi nagu pankade poolt nagu piiratud saaks. Ei, ma ei mõelnudki mitte nagu piiramise poolt, vaid just nimelt seda tähendab, et kui mina oleksin, ütleme noh, nii-öelda sinu tooli peal, siis ma oleksin nagu vaaratus need kõik arengud kogu aeg mõelnud, et tõepoolest, et jällegi noh, ma ei tea, Zoom kasutab sinu vahelduseks, ütleme noh, pangamaksed tulevad meil otse, eks ju, no, krediitkaardi peale pealt on meil rahvusvahelised Adyen taga ja nii edasi tähendab, et ja sellega seoses tegelikult see noh, nagu Eesti Panga ja Eesti sellise noh, nagu üldse fintechi selline tähendus meie jaoks on hakanud järjest väiksemaks minema, et ma kujutaksin ette, et mõnedele see võibolla nagu noh, ta tahaksid nagu rohkem meiega sõbrad olla käed. Mm-hmm. Ja selles mõttes, et ühtepidi nagu jah, see kohaliku turu mõiste läheb väiksemaks, eks ju, aga samas nagu turu mõiste läheb iseenesest suuremaks, et me saame oma teenuseid pakkuda nüüd täiesti üle Euroopa ja sellest ei ole kellegil nagu mingit muret. Et noh, ongi, et ongi selle sama makselahenduse arendamise küsimus, et kui vägeva asja me teeme ja kui paljudele inimestele see meeldib ja kui see meeldib paljudele, siis me müümegi ennast hästi ja see ongi nagu see uus äri, kuhu nagu suund. Et eks jah, see Open Banking ja PSD2 see tõi nagu siia olulise murrangu, et varem olid nagu pangad oma kanalite peremehed, nüüd enam ei ole, ja, aga noh, kokkuvõttes tegelikult ju läheb elu järjest paremaks. Jah, maksikeskus sai seda teha ka enne Open Bankingut ja üsna edukalt. Ja selles mõttes, et ma just kuidagi nende PSD direktiividega mul alati see küsimus, et selleks, et saaksid tulla uued startupid turule ja siis on nagu väga tore näha, kui sellised pangapooled ütlevad, et tegelikult see on hoopiski meie jaoks väga hea lahendus, et ma väga toetan ka võibolla sest suuremat organisatsioonide poole pealt innovatiivset tegevust, et ei pea olema ilmtingimata TransferWise selleks, et fintech olla. Jah, kahtlemata. Oot, kas kellelgi on veel soovi küsida midagi lisaks kuldarlasi meie juurist jalga? Meil on hetkel, ma vaatan, et minu arust ei ole meil Facebookis hetkel küsimusi tekkinud. Ma igaks juhul tšekin üle, kuna ma eelmine kord ka mäletan, et ma kas oli esmaspäeval tehes, ma avastasin, et mul on neid kanaleid on mitmeid ja kui sa jagad videot gruppis, siis on olemas võimalus veel see, et tekivad mingisugused küsad ka sinna juurde. Aga hetkel paistab, et meil ei ole ka seal poole peal täiendavaid küsasid. Meil on võimalik tervitada 28 striimivaatajat ja siis kõigil on võimalik seda juttu pärast ka uuesti vaadata ja üle lugeda. Mul peaks olemas ka kohalik salvestus veidikene parema kvaliteediga, mille me saame lükata pärast interneedusis välja ja kaasa arvatud siis Luminori inimestele selleks, et jagada neile, kellele tekib küsimusi, et kuidas see asi käib. Võt, aga kui küsimus ei ole, siis ma suurima hea meelega ütlen Jaanile
Tänud. Aitäh. Tahad sa ise veel midagi lisada? Jäi meil midagi ütlemata äkki või? Ei, üldjoontes me rääkisime teema üle ja ega ongi, meie teenus areneb järjest edasi. See on nagu esimene asi, millega me julgesime laivi tulla. Ja et käige ikka aegalt vaatamas, kui te kohe ära ei taha anda juures kasutusele võtta, et meil juhtub siin lähiajal nii mõndagi panevat siin. Ja väga tore ja tänud, see oli just siis Robertile selle linki jagamise eest mõni nädal tagasi, et kuhu me sellest välja jõudsime. Aga nüüd siis tänud vaatamast ja ma tõmban tasapisi kõik kanalid ükshaaval kinni. Kena päev jätku. Nii, live stream läks maha.